ni. Aku tinggal di apa? Pantai Lama di Kumliai. Dak lamo tu dia lewat. Cuma kena ayu ni, dok, bini Bambang. Iyo. Antri. Nah, depan muka. Yo. Di kebun rami. Lambat nian orang ni. Ai, complong terakhir pulo. Kawan. Ya, nangkok kalau maluan, apa nangkok? Ya, kita nangkok maluan. Hei. Jangan tahu ni. Apo? Kebakaran, guys.